Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов Харах дууһа сиэркилэтэ. Ол эбэтэр дууһа нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Алгыс Уйбаан. Иван Герасимович ыҥырыыбын ылынан студия кэлбиккэр сүрэхпиттэн махтанабын. Дьэ онуттан бу күөххэ үктэнэн, самаан сайыммыт дьэ силигилээн эрэр, ону көрсөттөн үрүҥ тунах ыһыахтарбыт да саҕаланыахтара турдаҕа. Онон дьэ бүгүн эйигин бу ааттаан-суоллаан ыҥырдым. Ону сөбүлэспиккэр махтанабын уонна дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Үтүө күнүнэн, Георгий. Эйигин хайа өттүгүттэн арыйыахпыный диэн ити эмиэ толкуйдаан ылабын. Ону дьэ хаҕалыахха маннык. Бастаан туран саха итэҕэлин. Тоҕо диэтэр бу биһиги ыһыахпыт итэҕэлгэ киирсэр. Онон дьэ саха итэҕэлэ диэн билигин хайдах туох турукка сылдьарый эбэтэр хайдах таһымҥа диэххэ эбитэ дуу? Эһанаар хайдаар бу уопсай норуот дьон-сэргэ өттүттэн диэн ылан көрдөххө, кинилэр сыһыаннара хайдаҕай? Бастаан хаха диэни быһаарыахха. Хаха диэн ити орой үрдүнээҕи чакраны ааттыыллар. Ити саха сыраара диэн. Ол иһин саха буолан сандаарар диэн киһи оройун уота чаҕылыйар буоллаҕына этиллэр. Саха буолан сандаарар, күн курдук күлүмнүүр диэн. Ити дьоппуоннар, индийэлэр күнү саха дииллэр. Сах диэн саҕыллар диэн уот диэн. Ол иһин саха диэн ити биһиги сандаарар, күлүмнүүр, ырдыыр, ыдьаайар хардаҥабыт буолуохтаах. Онтон бу хардаҥа хантан кэлэрий? Биһи ис күүспүтүттэн кэлэр. Ис сырдыкпытыттан кэлэр. Дьэ итиннэ итэҕэл диэн өйдөбүл кэлэр. Хайдах өйдүүбүтүй ону? Тас итэҕэл баар, ким эрэ эппитин үтүктүү, толоруу, ылыныы уонна ис-искиттэн билэ сылдьар бэйэҕин бэйэҥ итэҕэйэр итэҕэлиҥ баар. Ол иһин икки араастаах. Ол иһин киһи бэйэтин иһин итэҕэйдэҕинэ ис сырдыга күүһүрэр. Онтон сырдык диэн энергия буоллаа дии. Бука бары энергиянан тыыннаах сылдьабыт. Күн уотун энергията бу уу дьулайбытынан, сис мэйиибитинэн, эппитин-сииммитин барытын иччилээн, илгэлээн, биһи онтон тахсар сырдыкпыт тулабытыгар араас дьайыы буолар буоллаа дии. Тыл да буолар, өй да буолар, айар кут да буолар. Биһи нөҥүө араас элбэх оҥоһулла турар. Барыта энергиянан. Ол иһин дьиҥнээх итэҕэлбитигэр биһи эргиллэр буоллахпытына, дьиҥ бэйэбитигэр туһаайыллыахтаахпыт. Бэйэбитигэр, ис тыыммытыгар. Мин оҥоһуум хайдаҕый диэни киһи ис тыынынан бэйэтин билиниэхтээх. Дьэ быһатын эттэххэ, чувствоннан. Ити өй үлэтэ буолбатах. Ол иһин хас биирдии тыынарын, бэйэккин-сииҥҥин иччилиир, бу айылҕаҕынан сүрүҥ сүүрээнэ көтөҕүллэр. Киһи этэ-сиинэ онтон өйүнэн-ханаанынан халалла сылдьар. Ол гынан баран өйбүт диэн ити биһиги өйдүүрбүтүнэн логиканы уонна психологияны эрэтэллэр. Ону эрэ үөрэтэбит араас үөрэхтэргэ, ону социальнай эйгэҕэ, политикаҕа. Ол гынан баран биһи биологически, химически, физически барыта дириҥ мэйиилэринэн халаллан сылдьабыт. Бу тыыннаах сылдьар энергиябыт. Ол эпифиз диэн биһи эволюционнай билиини илдьэ сылдьар мэйиибит бар. Ити мэйии хабыдыалынан ийэ иһигэр оҕо буолан улаатабыт. Итини барытын ити ис генетическэй дириҥ билии памята биһитин хайыннарар. Гипофиз диэн биһи бу туох бар органнарбыт барыта бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнээхтэр. Ити ситими гипофиз салайар. Итини салайар буоллаҕына биһи гармониябыт, ол аата уоскуламмыт, киэҥмит, холкубут, маны ыһыллыбатахпыт, уоскуйан, кэҥээн, дириҥээн таһыммытын ыла сылдьар энергиябыт итиннэ үөскүүр. Онтон мозжечок диэн бар ити сис мэйии диэн ааттыыллар хахалар. Ити биһиги чувстволарбыт ханаалларын хөпкө халайар. Ота харахпыт хайдах качестволаах көрөрүн, кулгаахпыт төһө чуордук истэрин, ытыларбытын, амтаны билэрбитин ити мозжечок халайар нейроннай систиэмэлэринэн. Ол иһин биһиги итини барытын сөпкө дьүөрэлээтэхпитинэ ис кыахпыт, күүспүт уһуктан кэлэр. Ити уһуктан кэлэрин дьэ эн ылынаҥҥын, Бу бэйэм, бэйэм кыахтаах эбиппинэ, бэйэм кыахпынан уһугуннахпына тула эйгэни кытта ситимнэһэр күүстээх эбиппинэ диэни итэҕэйэр кэм кэллэ билигин. Ис итэҕэл. Сөп. Отон Иван Герасимович, бу холобур билигин көннөрү бу киһиттэн да мин ыйытааччыбын эн итэҕэллээххин дуу диэн. Ону хаха киһитэ итэҕэллээхпин диир. Саха итэҕэллээхпин диир өссө сөп. Оннуттан этэрмин холобур бултуу-алтыы бардахпына бу сири-дойдуну аһатабын, уоттан көрдөһөбүн диэн этэр. Оттон мин санаабар уну атыны кыайан эппэт. Аха, ону отон биһиги итэҕэлбит онон эрэ бүппэтэ буолуо дии. Ол мин этэбин, дьон сэргэ төһө билэрий бу итэҕэлбитин Ити эн наһаа сүдү быһаардыҥ. Ол гынан баран ити олох эн бэйэн дьарыктанар киһи буолаҥын итинэн билэҕин, өйдүүгүн. Оттон бу билиҥҥи киһи бу сүүрбэ биирис үйэ киһитэ. Өссө буолаары буолан бэйэм билэҕин сэбиэскэй кэмҥэ барыта бобулла сылдьыбыта, иннэ гынан биһиэхэ улахан арыт баар, итэҕэлбититтэн тэйэ сылдьыбыта түгэннээхпит. Ону билигин дьэ хайдахтар дьаһаныыны санаар. Хаха дьоно. Итэҕэл сүрүннээх буолуохтаах. Итэҕэл сүрүнэ диэн бирээдэк уонна дисциплина. Ол эн кутуҥ сүрүнэ айылҕаттан айыллан кэлбитин курдук ыраас, таҥыллан, ситимнэнэн, холбонон сылдьыыта ити итэҕэлбит төрдө сүрүнэ. Ити сүрүнү туттахпытына эрэ бу уу дьулайбытынан, сис мэйиибитинэн айылҕабыт сүүрээнин сөпкө арынаммыт тула эйгэбитин кытта ситимнээх сылдьабыт. Айылҕа диэн наһаа күүстээх дисциплина. Кини сымыйаны киллэрбэт. Хымыйа кэлээри гыннаҕына, хымыйа энергия үөскээри гыннаҕына, тыал кэлэр, холорук түһэр, чаҕылхан охсор, үрэйэн кэбиһэ турар. Уонна дьиҥнээх бэйэтин тыынын иччилээн онно хөп түбэһэри тардан дьэ хириҥэтин угуттата турар. Ол иһин киһи оттон ис-иһиттэн дисциплинэлээх буоларыгар бастатан туран бу биһи олоҕу билэр, олоҕу кытта ситимнэһэр манна арыллар сүүрээннэрдээхпит. Бу хаамай аллараа энергиябыт сүүрээнэ бу удьуорбутун, ситиммитин, көлүөнэбитин төрүттүүр, төлкөлүүр төрүт күүспүт буолар. Бу бу эйгэҕэ бэрээдэк баар буолуохтаах. Оҕону төрөтөргө, бастаан ыал буоларга, хайдах оҕону төрөтөргө, оҕотун хайдах иитэргэ, уонна туох сыаллаах соруктаах иитэргэ. Итиннэ биһи маннык олоҕу дириҥник ырытан билэ сылдьар билиибит баар буолуохтаах. Геннай памятынан эбээстэнэн. Бу иккиспитигэр аһыыбыт да мээнэ-мээнэ аһылыга. Итиннэ эмиэ дисциплина баар буолуохтаах. Киһи айылҕаттан бэриллибит аһы бэйэтинэн сөпкө аһарынар буоллаҕына, ис тыына, ис эйгэтэ уоскуйар, налыйар, күүһүрэр, кыаҕырар. Ол иһин аһылыкпытыгар бэрээдэк баар буолуохтаах. Сынньанарбытыгар бэрээдэк баар буолуохтаах. Сынньанан, уоскуйан сылдьар киһи айылҕатынан күүһүрэр, кыаҕырар. Утуйдахпытына сынньаннахпытына күүһүрэрбит курдук. Ол иһин наар сынньана сылдьар киһи, наар сынньалаҥын кэтэһэ сылдьар киһи ол киһи улугурар. Ол иһин сынньанар эмиэ кэмнээх, дисциплинэлээх, бэрээдэктээх. Сүрэхпитин дисциплинэлиэхтээхпит. Хас эмоция аайы сүрэхпит түҥ-таҥ тэбэ сылдьар буоллаҕына, ыгылыннахпытына, туйулуннахпытына, куттаннахпытына, сүрэхпит тэбиитэ барыта уларыйа сылдьар. Дисциплинэлээх буоллахпытына, сүрэхпит тэтимэ хир иэнэ кытта куруук хитимнээх биир хитимҥэ сылдьар. Оччоҕуна биһи айылҕаттан кэлэр эйгэни сөпкө бэйэбитигэр эмиэ иччилээммит, быстах эмоцияларга киирбэт буолабыт. Бу куоласпытын хитимниибит. Бу өй уонна сүрэх ситимнэһэр сирэ бу бэйэбититтэн, сииммититтэн кэлэр билиибитин дорҕоон гынан таһаарабыт. Бу эмиэ манна эмиэ бэрээдэк баар буолуохтаах. Ыллыырбытыгар, туойарбытыгар, оһуохайдыырбытыгар, олоҥхолуурбутугар ис дьиҥмит, ис билиибит кэлэр ханаала бу. Хаҥарар, иҥэринэр, этинэр, бэйэбитигэр баары элбэтэр, дэлэтэр тулабытыгар ыытар. Ону өйбүтүгэр бэрээдэк баар буолуохтаах. Аҥардас биир кэлтэйдии психологиянан уонна логиканан эрэ сылдьыбакка, дириҥ мэйиилэрбитин барытын туһаннахпытына, биһи толору кыахпытын туһанабыт. Ол иһин бу барыта сөпкө сүрүннэммитэ дьиҥэ итэҕэл диэн ааттанар. Ити сүрүнэ баар буолуохтаах. Ону биһиги итэҕэл ханнык эрэ өйдөбүллэрин ылан бараммыт, ыһылла-тоҕулла да сырыттарбыт, итэҕэллээхпит дии саныыбыт. Ол гынан баран айылҕа биһитини гармониябытын өрө көрөр. Бу барыта сөпкө ситимнэһэн сылдьар буоллаҕына, киһиттэн хардаҥата наһаа дьикти, дьэрэкээн өҥнөөх, сырдык, ыраас, чаҕылхай, чуоккай буолар. Сөп. Дьэ, билигин быһаччы ыһыахпытыгар киириэххэ. Олох уларыйан, арый даҕаныттан бу театрализованнай көстүү, арый да шоуга кубулуйда дииллэр ыһыаҕы. Онон сөбүлэһэҕин дуу? Онуттан алгысчыт быһыытынан ыйытыахпын баҕарабын. Холобур, ити Туймаада ыһыаҕар, холобур, бу көрөөччү өттө чуолаан дьэ бу ыҥырыылаах ыалдьыттар, тойоттор, хотуттар олорор бу хахха сирдэрэ навес сииллэр да арҕаа өттүгэр турар дии. Инньэ гынан бу алгыстар алгысчыттар кинилэр диэки көрөн дьэ туһаайан маннык алгыс оҥороллор. Ото дьиҥэр мин билэрбинэн күн күн диэки хайыһан туран илин диэкиттэн көрдөһүөхтээхтэр дии саныыбын дии. Инээн туох дии саныыгын? Дьиҥэ эмиэ айылҕатынан бастаан ылыныахха ыһыах ис хоһоонун. Онто ыс диэн суолталаах буоллаҕа дии. Оттон өйбүт-санаабыт, фольклорбут, этнографиябыт этэринэн, наука билиитинэн оттон киһи кымыстаах чороону салгыҥҥа ыһар диэн өйдөбүл. Оччоҕуна бу тула эйгэҕэ баар иччилэр, айыылар олонтон астынан биһиэхэ туһалыыллар диэн өйдөбүл баар. Ол гынан баран ис иһигэр киирдэххэ, ис чувствобунан да билэрбинэн, уонна били араас аппараттары да туһанан, араас герсаннаан, дисибиэлинээн, өрө көтөҕүллэр частоталарынан маннык көрдөххө, дьиҥнээх ыһыах диэн киһи өрө көтөҕүллүбүт үрүҥ күүһүн сырдык сыдьаайар сардаҥата буолар. Эн төһөннөн искиттэн сыдьаайан өрө көтөҕүллэн, күннээҕи бу материальнай олохтон бу буор куттаан халгын куккун халайан ийэ кутуҥ илгэтигэр олоҕуҥ тыынын илгэтин төһөннүк киэбин киэҥник хабаҕын даҕаны эн ол ха туруккунан таһымҥынан эн бу бэйэҥ хардаҥаҕын тулаҕар ыһаҕын ол үрүҥ илгэни эрэ буолбатах хардаҥаҕын ыһаҕын күн уота маннык биһиэхэ хардаҥатын биэрэрин курдук биһи өрө көтөҕүллэн тулабытыгар хардаҥабытын ыытабыт олох тыыныгар ыытабыт. Ол олох тыына дьэ бу хардаҥаны ылан, бэйэтин кытта эмиэ хитимнээн, уйгуну-быйаҥы төрүттэһэн, кыылын-көтөрүн, отун-маһын, бу айылҕа эйгэтин барытын хөпкө дьүөрэлээн биһиэхэ өҥ-быйаҥ тыын гынан биһиэхэ хардары уунар, утары уунар. Ити дьиҥ иһинээҕи айылҕатынан эйгэтэ итинник оҥоһулла турар. Дьэ итинниккэ биһи талаһан иһэбит. Ол гынан баран ити эмиэ ыйыттыҥ, хайдаҕый диэн артыыстыыр театрализованнай диэн артыыстыыр диэн куһаҕан буолбатах үтүктэр диэн өйдөбүл бэйэбит хатаабаппытын үтүктэр диэбит курдук ол гынан баран туох буолла умнуллан хаалбыты наһаа уһуннук хабыллан хабыллан баран уһуктан эрэр кэммит ол иһин буллаҕына били үүнээйи үүнэрин курдук Һин биһилистэнэн, умнастанан, лабааланан күҥҥэ тардыһан иһэр буоллахпыт. Бастакы ыһыахтарга сылдьыбытыҥ да. Тоҕуон сыллаахха хаҕаламмыта. Бу туох ипподромҥа Этэ ипподромтан хаҕаламмыта бастаан. Онтон били үс хотуҥҥа тоҕуон сылтан. Дьонно палаакканнан хоно сытан дьэ араас да дисциплиналаах бэрээдэктээх дьоннору көрөр этим. Оннук эбили Онтон сыл сайдан иһэбит диэ. Ол гынан тохтоон хаалбатахпыт дии. Биһи барар буолбутунан күҥҥэ талаһаммыт, дьиҥҥэ талаһаммыт, ити курдук чочуллан, оҥоһуллан, таҥыллан, хитимнэнэн иһин биир арыллан иһэр буоллахпыт дии. Ол иһин ити бэйэҥ таһымҥынан сылдьаҥҥын эн оҥороргу тугу оҥороруҥ айылҕаҕа баа буолбатах. Ол аата айылҕа биһитини хэмэлээбэт. Таһыммыт оннук буоллаат. Ол иһин бэйэҥ таһымҥынан билэ оҥоро сылдьаргын кини билэр. Биһиннээн ордук билэр. Ол иһин дьэ оҕолорум барахсаттар дьэ хаһан хитэллэр-хотоллор диэн баҕа санаатын ыытар. Ол иһин биһиги дьиҥ айылҕаны кытта сөпкө дьүөрэлэһэрбитигэр ис тыыммытынан иччилэнэн, айылҕабытынан кэҥээн, бу өйбүтүн-санаабытын наһаа өрө туппакка, ис дириҥ билиилэрбитигэр холбономмут, иллээх, эйэлээх, таһымнаах айылҕабытын кытта ситимнэһэр куппут сүүрээнин сатаан халайынан иһиэхтээхпит. Бу эн эппиккиттэн сылыктаатахха оччотугар киһи алҕаһы оҥорортон куттаныа суохтаах. Куттаныа суохтаах. Ото баар сыыһа туттан кэбистэ диэн диэн дьоннор дьэ оо дьону дьэ оннооҕор дьэ алгыс кэмигэр дьэ туох баҕа буолаллар дьэ сибигинэһии бату куруйа буолаллар дьэ хайдах бааргынан сылдьыахтааххын уоту майбата да дииллэр хайыаха хайдах бааргынан сылдьыахтааххын ол этэн хатаабат эрэригин наһаа хатыыр курдук туттаҥҥын эгалаах гордынялаах буоллаххына дьону кытта мөктүһэр этиһэр мин эрэ кырдьыкпын дэнэҥҥин сылдьар буоллаххына ол оннук суунулаҕын Ол иһин буоллаҕына эн хайдах бааргынан? Бу мин таһымым маннык. Мин хатабылым маннык. Ол иһин дьэ бу хайдах баарбынан сылдьабын диэтэхпинэ айылҕа итини ылынар. Ол иһин итиннэ эмиэ ини икки өрүттэрдээх. Онто ити хайысхалар диэн ыйыттыҥ дии. Ити эмиэ дьикти. Ол иһин хайысхалар диэн эмиэ киһи төбөтүн иһигэр баар. Онтон төбөбүт иһинээҕи те быстах билиибит биһи айылҕа араас көстүүлэрин маннык дии ылынар буоллахпыт дии. Онтон дьиҥнээх айылҕаҕа онно хайысха диэн уох. Туох барыта төгүрүк дии. Күн төгүрүк, галактика төгүрүк, вселенная төгүрүк. Бу биһи хирбит хириҥэбит төгүрүк, төбөбүт төгүрүк. Төбөбүт илиннээх арҕалаах төбө буоллар. Төбөбүт иһэ диэбит. Ол иһин буоллаҕына дьиҥ айылҕатынан өрө көтөҕүлүннэххэ, ол онно хайысха диэн суох. Ол иһин купол диэн оҥороллор таҥара дьиэлэригэр. Барыта биир, биир иһигэр киирэн хаалаҕын. Бу органнарбытын ыллахпытына бу илин сылдьар орган, бу кэлин сылдьар орган илини арҕаата диэбэппит Ол айылҕаҕа итинник баар. Эн киһи өйдүүр өйүттэн таһыччы таххаҕын, ийэ кут диэн оҥоһуут оннук. Олох тыына наһаа киэҥ, наһаа киэҥ эйгэ, дириҥ, үрдүк, иэн, киэҥ таһыма буолар. Ол иһин дьэ итини таһымы ыларгар эн бу быстах наука өйүттэн таһыччы буолуохтааххын. Дьиҥ били ийэ өйүҥ баар буолуохтаах. Ийэттэн төрөөбүккүнэн бу эволюцияҥ биэрбит өйө, рефлекстэрин ити ийэ өй диэн ааттанар. Дьэ ити ийэ өйгөр тирэҕирэҥҥин, өркөн өйгүнэн, ол аата бу һин биир технологиялары туһанабыт. Ол иһин хайдыыны бу технологическай хайдыылары туһанабыт. Итинтибитин хөпкө туһанаммыт биһи олох тыыныгар киириэхтээхпит. Ыппыраас олох тыыныгар. Онто олох тыыныгар киири диэн наһаа дьикти. Олох тыына манна диэн эттэххэ киһи тылын истибэт. Утуйдаххына олох тыыныгар киирэҕин дии. Онно хайдах ханнык тылынан хаҥарабын диэн өйүҥ санааҥ үлэлээбэтэ. Ханнык омук буоларыҥ да биллибэт. Ол иһин олох тыына наһаа дьикти киэҥ. Онно аат диэн суох, тыл диэн суох, омук диэн суох. Ол иһин буоллаҕына били олох тыынын киэҥник туппут дьоннору былыр ааттара ааттаммат дьоннор дииллэр. Аат диэн бу барыта социальнай эйгэҕэ наадалаах. Эппитин-сииммитин, дьүһүммүтүн-бодуобутун социальнай эйгэ бэйэтини ким диэн ыҥырарыгар, халгын кут информационное поле бэйэтини ханнык аатынан буларыгар ити бэттэх икки таһымҥа наада. Онто олох тыыныгар аат диэн суох. Ол иһин аан дойду тутула барыта олох тыынынан тутуллан турар. Ол иһин сири, сири дойдуну мээнэ-мээнэ ааттыыр табыллыбат. Ол иһин эмиэ аата ааттаммат сирдэр диэннэр бааллар. Тоҕо ол биһи ааттаабыт ааппытыгар кини хөп түбэспэт. Кини олох киэҥ айылҕа биир системата. Уубут туу, халгыммыт туу, буорбут туу, уоппут туу, хайабыт туу, ити барыта аата суохтар. Система үлэлии турар. Бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнэһэн олох диэн тыыны үөскэтэ турар наһаа улууканнаах система бар. Ол иһин итэҕэлгэ киһи мөккүө уохтаах. Биһи мөккүһэр буоллубут да, ол аата бу чап өйбүтүнэн сылдьабыт. Бэттэх өйбүтүнэн, быстаҕы тугу билбиппитинэн, ханнык наука халаатынан арыллан бу төгүрүгү хайа хайа хайысхатыттан көрбүппүтүнэн онтубутунан биһи ити билээҕимсийэммит билэбит диэммит бэйэбит кырдьыкпытын таһаарына сатыыбыт дии. Онтон киэҥҥэ киирдэххинэ барыта дьикти үчүгэйдик быһаарыллан хаалар. Ити эн холобур бу кэпсииргэр итэҕэл туһунан, сахалыы өйдөбүллэр туһунан хаҥараргар эн наукаҕын наһаа тирэҕирэҕин. Хэп, холобур, эйиэхэ бааллар ити гипофиз да диэн тылы иһиттим, герц, да, биосфера ити наука тирэҕирэҕин ити. Община бу маннык саха итэҕэлин тарҕатааччы киһи буоларга ити эн бу ханнаттан билиини ылыннын баччайалаах бу эйиэхэ мин ыйытыыны биэрдим барытыгар эйиэхэ хоруйдааххын толору Мин оҕо сылдьан арыллыбытым. Өйүм тууйуллар кэмигэр арыллыбытым. Ол иһин мин ону дьиктиргиир буолбутум. Тэ хас да биэриигэ кэпсээбитим. Тэ миигин учууталы утары хаҥыраммын ийэм аҕам та учууталлар аҕам оскуола директора оскуолаттан үүрүлүннүҥ диэн уураах таһаарбыта буолбуттара миигин куттаары бэһис кылаас оҕотун миигин бэрээдэктээри хаҕаны чапкынан хаҥырарым элбэх быһыылаах онно түһүрүммүн туттараары гыммыттар Ону мин кырдьык бу оскуолаттан үүрүлүннүм, ол аата дьиэбиттэн үүрүлүннүм диэммин. Оттуур сирбэр бараммын олорбут кэмнээхпин. Онно киэһэ хараҥа буолуута, буолан эрдэҕинэ, күн киирэн эрдэҕинэ айылҕа арыллан кэлбитэ. Туох барыта хардаҥатынан, кустук өҥүн курдук бэйэ-бэйэтин кытта дьүөрэлэһэр эбит. От, мас, алгын, кыыл, көтөр бары биир хитиминэн араас-араас маннык ити өҥнөөх хаптар бааллар батта. Ол оннук өҥнөөх хап курдук хитимнэринэн дьүөрэлэһэн хаалбыттарын түмүгэр били өтөхтөргө хааман истэххэ итии халгын илкиначы дии. Ол оннук итии халгын илкилэн баран миин кууһан кэспитэ. Ол онно наһаа дьиктитик бириэмэ диэн суох диэн өйдөбүлгэ киирэн хаалбытым. Онно наһаа уһуннук оннук олорбут эбиппин. Уһун түүнү быһа хараҕым хараҥаны буолбакка сырдыгы көрөн олорбут эбит. Ол оннук олорбуппун уһун түүнү быһа. Ол бириэмэ биллибэккэ ааспыт этэ, халгы сырда буолан хаалбыт этэ. Онно мин дьиктиргээбитим, бу туох дьиктигэ киирэн таҕыстым диэммин. Онтон били өйүн-санаан күүрэн кэнники ити, ити чувстволарбын эмиэ умна быһыытыйбытым. Ол гынан баран ханна ыксаллаах түгэннэргэ кэллэхпинэ, тас өйүм бу кэлбит олох ситуациятын кыайбатын билэн туораан биэрдэҕинэ, ити чувстволарым уһуктан кэлэр буолбуттара. Ол иһин мин наһаа дьиктитик ыарахаттары көрдүү буолбутум. Армия да олус олоххо да көстөргө маннык ыарахаттары көрүстэххэ наһаа дьикти состояние кэлээн дьиҥ диэҥҥэ киирэн хаалаҕын. Ол иһин ити дьиҥ диэн иһэ барыта энергия диэммин мин өйдүү үөрэммитим. Барыта энергия эбиттэн. Ол иһин биһи тас өйбүт ити, итини барытын билэ хаба быраҕан тастан өйдүүр буоллаа ди исигэр киирбэккэ. Ол иһин энергия диэни үөрэппитим. Физиканы, химияны, биологияны, тылы, науканы та бэйэм үрдүк үөрэхтээх киһи буоллаам. Ол иһин ити ааҕабын билэбин. Ити эмиэ биһиги бу дойдуга кэлбит биир олоххо ситиһиибит, ити өйбүт, ити өркөн өй диэн ааттанар. Киһи аймах бэйэтин билбит билиитэ. Онтон дириҥ өбүгэлэрбититтэн кэлэр өй ийэ өй диэн ааттанар. Онтон бу талаһар өйбүт, биһи ханна тиийиэхтээх өйбүт күн өй дэнэр. Ол ити үс өйү хапка хитимнээтэххэ киһиттэн билиитэ-көрүүтэ тэҥнэбилэ дьүөрэлээн ылыныыта быдан күүстээх итэҕэли үөскэтэр киһиэхэ. Үс өй тэҥҥэ үлэлиэхтээх. Оччо итэҕэл күүһүрэр. Эн холобура суох тугу да итэҕэйбэккин буоллаат. Ол иһин холобурдаан, дьүөрэлээн, бу бэйэм испэр бу манныгы наука маннык диир эбит диэн бэйэбэр эмиэ итэҕэл үөскүүр. Эн бэйэҥ тыл үөрэхтээҕи киһитээҕин. Тыл иччилээх диэҥ оттон олох итэҕэйэр бөҕө буоллаҕын. Онутун алгысчыт киһиэхэ биллэн турар алгыһа барыта тыл нөҥүө. Оны ити туһунан кыратык тыл күүһүн туһунан этэрэ. Ити чопчоннук Ол гынан баран тыл иччитэ диэн эн ис-искиттэн ылынан туран хас биирдии дорҕоону, букваны, дорҕоону, бу дорҕоон бу ханнык эргиирдэри оҥорон эрэри, ханнык дириҥ эйгэбититтэн этиттэрэн эрэри, айылҕаҕа баары кытта хайдах хитимниһиэхтээҕи биир ииттээҕэл диирбит и, т, э, ҕ ити барыта төрүт айылҕаны кытта дьүөрэлэһэр энергиялар дьүөрэлэһиилэрэ буолар. Ол иһинэн итинтиккин хатаан ылынаҥҥын этэр буоллаххына тылыҥ иччилээх буолар. Онто хэлээччэх тыл диэн эмиэ баар буолар. Мээнэ көрүнэр курдук тас өйгүнэн хаҥаран кэбиспитиҥ ол улахан дьайыыта суох буолуон сөп. Ону үксүн биһи бэйэбит туһунан Бile хомойон олороммут, оо, дьэ мин маннык эбиппин диэбит курдук өйдөбүллэринэн хаҥыран кэстэхпитинэ, ис тылбыт иччитэ бэйэбитигэр оннук программаны оҥорон кэбиһэр. Ол иһин тыл наһаа күүстээх дьайыылаах. Бэйэбит эйгэбитин, били ууга тааһы бырахтаххына, манна тула өттүбүтүгэр Долгун. долгун барарын курдук биһи бу испитигэр баары долгулдьутан, иэҕэн, эргитэн, кэҥэтэн тулабытыгар ыытарбыт тыл дэнэр буоллаати. Ол иһин ити мээнэҕэ генетиктэр лингвистика, волновая генетика диэни эппэттэр. Ону институттар үлэлээбиттэр. Ити Гараев иһин диэни истэргит буолуо. Петр Петрович Гараев диэн. Ити барыта дорҕоон, дуораан, төрүт күүс буолан тула эйгэбитин кытта хитимэ. Тас өй диэҥҥэ кэлиэххэ эрэ. Холобур бэйэҥ харах тыла диэн биэрилэххин диэ. Харах киһи та дууһатын хиэккэлэтэ диэн ити этэҕин диэ. Аҕаланыы тиэр Аҕаланыы куруук этэҕин. Ол гынан баран харахпыт көрүүтэ эмиэ наһаа араастаах. Биһи үксүн киһи аймах өйбүт хараҕынан көрө сылдьабыт. Ол аата биһи тугу билбиппитин, өйдөөбүппүтүн, аахпыппытын, ылыммыппытын нөҥүө туох Манна чувство үөскүүрүнэн биһи көрө сылдьабыт. Ол иһин киһи туох кыһалҕа сылдьарын, тугу өйдүүрүн, ылынар ду, ылыммат ду барыта хара кэпсии олорор батта. Онтон дьиҥнээх харах диэн киһи өйүн хараҕа буолбатах. Тыын хараҕа диэн баар. Ыппыраас тыын. Тыын диэн ыппыраас бу. Аан дойду тутуллан турар тыына. Ол иһин оҕо хараҕа наһаа ыппыраас буолар диэн. Уонна дип-дириҥ буолар. Уонна киһини бу ис тыыныттан маннык тастан киирэн кэлбит киһини тонулуппакка хараҕын көрөр дии. Ол көрөн баран бу ис химическэй, биологическэй, физическэй лабораторията бу тыыны оҥорон таһааран баран кини киһини сканируйдаан ылар. Тыынын хараҕынан. Эн айылҕаны кытта хөп түбэһэр, айылҕа тыынын кытта хөп түбэһэ сылдьаҕын дуу, эбэтэр ыһыллан-тоҕуллан, иэдэйэн буорайан сылдьаҕын дуу. Ону кини хабар, бэйэтинэн анализтыыр уонна ылымматаҕына эйиэхэ чугаһаабат ытыыр. Онтон хараҕыҥ ыраас буоллаҕына ис тыыҥҥыттан иэриҥ, майгыҥ, ырдыгыҥ хыдьаайар буол илиитин уунар, дьээн киниэхэ бэйэ киһитэ буолаҕын. Ол иһин бу ис тыын хараҕа диэн ыппыраас энергия. Кини да тугу да иһиилээбэт, хоһулаабат. Кини киһи ырдыгын өрө көрөр. Ону ол киһи олоҕун тухары ол баар буолар да. Ол баар, куруук баар. Ол гынан ким эрэ итинтин хайыннарар, ким эрэ хайыннарбат. Өйбүк хараҕа тугу эрэ көрдө да, наар сиилээн таххар. Ээ, бу киһи маннык, ити киһи маннык таҥастаах, маннык дьүһүннээх, маннык өйдөөх диди хиилээн таххар. Онто ис тыын оннук гыммат. Ис тыын эн тыыннаах сылдьар энергияҕын көрөр. Ол ат аура тыыннаах сылдьар киһи барыта айылҕаттан бэриллибит һырдыктаах буолар. Ол һырдыгын көрөр. Ол һырдыгын көрдөххүнэ, эн бу киһиэхэ үтүөтүн эрэ кытта кэпсэтэр буолаҕын. Оннооҕор ити олохтон кэлэйбит, буорайбыт, ити маҕаһыын иннигэр олорор барахсаттар бааллар дии. Һып-пырдык хардаҥалаах буолаллар. Ол иһин кинилэр һырдыктарын көрөҥҥүн ити һырдыктарын кытта кэпсэттэххинэ, ити һырдыктар улаатан кэлэрэ. Һырдыктарын эппиэттииллэр. Эн төһө да дьон куһаан диэбит киһитигэр кэлэҥҥин, ити һырдыгын көрөн туран, эн киһилии майгытын, һырдыгын кытта кэпсэттэххинэ, кини һырдыга эппиэттиирэ. Аны тугун таарыйаҕын, ол эппиэттиир. Айылҕаҕа окуон оннук. Ол иһин киһи һырдыгынан сылдьар киһи тула эттэ, барыта һырдык дьон буолар. Мин оннук дьону билэбин, мин оннук дьону кытта алтыспыт буоламмын, итини чувствуйдубун. Бастакы наа һырдык тыыннаах киһи Ксенофон Дмитриевич Уткин. Кинини кытта биһи уонча сыл тыа хаһайыстыбатын академиятыгар үлэлээбиппит. Кини биир да киһини куһаҕан диэбитин мин истэлик истибэтэҕим. Ити киһи һырдык киһи, ити киһи үтүө киһи, ол киһи барахсан дии сылдьар Мандарууһу кытта биһи эмиэ алтыһабыт, кэпсэтэбит. Киһи барыта таптыыр баттан мандарууһу. Ити билиитэ-көрүүтэ, хатабыла, идэтэ. Ону барытын дьэ бу тукаларыам, дьэ бу барахсаттар дии сылдьар. Ити эмиэ һырдык тыынынан сылдьар киһи. Афанасий Семенович Федоров ханаата түһэн олорорун мин биирдэ да көрбөтөҕүм. Наар били кинини үтэн-анньан көрдөхтөрө наар һырдык тыынынан дьээбэлээн киһини бу киһини хин бир күллэрэр, хайдах баарар. Ол иһин итинник биһиги ис тыыммытын хөпкө иҥэринэн иччилээн сылдьар буоллахпытына, биһиэхэ олохпут сырдаан барар. Тула өттүгэр тардыыбыт, дьон дьайыыта, киһи киһиннэн киһи буолар да, эн үтүө дьону бэйэҕэр таптаххына биллэн турар, эйгэҥ ырдыыр. Иван Герасимович, эн оттон өр кэмҥэ бу Арчы дьиэтигэр үлэлээбит. Билигин бу кэнники аҕыйах сылтан бэттэх эн бэйэҥ уораҕай туттан, алгыстаах аартык диэн киин бэйэҥ тэрийэн олороҕун. Ити туһунан кырдык кэпсиэм да. Аха, ду эбитэ мин алҕаһаатым дээн билин даҕаны Арчыга үлэлиигин ду. Инте мин Арчыга хамнастаах үлэһит быһыытынан хаһан да үлэлээбэтэҕим. Били хос ыламмын, ону эттэһэммин, энньэлэһэн, манньалаһан онно үлэлиир этим. Тэ үлэлиирбэр кыах биэрбиттэригэр Арчы дьиэтин бар үлэһиттэригэр махтанабын. Гыммын биһи хаталга анал дьиэ оҥостубуппут. Бу һырдык эйдьигээҕинэн сыдьаҥҥын, дьоҥҥо дьайдаххына, дьон наһаа көмөлөһүннэрэр. Ол иһин оннук көмөлөһүннэрбит дьоннор бу олохторо уларыйбыта бар. Ол уларыйдахтарына тыы маннык эйгэ диэн наһаа дьикти үчүгэй буолар эбит. Дьоннор элбэх киһи манныгы билэрэр буоллар диэн санаа кэлбит дьоннор бааллар. Ол оннук санааҕа кэлбит киһи биһиэхэ миссионер буолбута. Дьоннор наһаа элбэх киһи бу ырдыгы билиэхтээх эбиттэр. Дьиҥ диэни билиэхтээх. Бу өйбүтүнэн олорорбут үксүн иллюзия дии. Онтон ис дьиҥэр киирдэххинэ барытын хомуйан, сааһылаан, таҥаан, бэйэҥ иһиэргин-майгыгын ылынан, чэгиэҥҥин ыадьыбыт буоллахха чэгиэҥҥин ылан, өйгүн чөллөрүтэн, ырааскын сыдьаайан, дьэ наһаа дьикти элбэх үчүгэй бэйэҕэр оҥордоххуна тула өттүҥ барыта оннук эппиэттэһэн киирэн барар. Ол иһин итиннэттэн билбит Петр Спиридонович это Уус Алдантан төрүттээх Алексеевтар улахан удьуор. Ол билэмиэ удьуоруттан ис этиттэриититтэн олоххо аналын элбэх эйгэҕэ көрдүү сылдьан ол миигин кытта көрсөн онтон көмөлөһүннэрэн ити дьиэни үбүлээн биһиги уһуйаан диэни тэрийэр ол уһуйааҥҥа дьарыктанар дьоннор ис санааларыттан сырдыктарынан элбэх киһи илиитин ууран үлэлэһэн итини таҥан оҥорон дьэ ити дьиэ тутулуннаҕа дии. Ол ити дьиэ иһэ наһаа сырдык иччилээх ким да хамнас туһугар үлэлээбэтэх этиннэ. Бары ис санааларыттан бу дьоҥҥо, эргэҕэ, норуокка бу мантан сырдык тыын холумтана тарҕаннын диэн бары ис санааларыттан үлэлээбит буолан дьикти үчүгэй сылаас эйгэлээх энергиялаах этэ. Тэлгэһэтэ даҕаны, дьиэ иһэ даҕаны. Онно элбэх мал суох. Ол гынан баран сырдык сүүрээнэ наһаа үчүгэйдик эргийэрин ылынар дьоннор, арыллан иһэр дьоннор наһаа үчүгэйдик итини билэллэр. Киһи сатаабатаҕа суох, бии сүрэхпитин иһиттэхпитинэ, ис итэҕэлбитин күүһүттэхпитинэ, биһи куппут-сүрбүт уһуктан, кыахпытын-күүспүтүн ылынан, олох хатаабаппытын хатыыр, билбэппитин билэр дьикти күүстээх буолабыт. Онтон бу тас өйү батыга сылдьарбыт эрэ тухары билиҥҥи наука этэрди киһи мэйиитэ үс эрэ бырыһыан үлэлээн баран өлөр дииллэр киһи. Тоҕон сэттэ бырыһыан мэйиибит үлэлээбэт. Ити билэллэр тас эрэ мэйиибит үлэлиирин. Психологиябыт уонна логикабыт хаппыыста тас таһын курдук тас мэйиибит. Эбэтэр буллаана наука айылҕа хайдыытын хокуонун хэттэрэ бырыһынын билэбин диэн билинэр. Он атынын үөрэтэр аппарааппыт суох дииллэр. Хэттэр бырыһынын билэбит. Онно биһи өйбүт санаабыт барыта наука билиитинэн хаалаллар. Ол аата хэтти бырыһыннаах билиини биһи наһаа элбэҕи билбит курдук туттабыт хаптабыт. Наука араас салааларынан билэ билэбит. Онтон дьиҥэ былыргы билиилээх дьоннор, дьиҥ ола ис истэриттэн бу мэйиилэрэ эттэрин-ииннэрин халай сылдьар мэйиилэрэ толору үлэлээбит буолан, ити левитацияны, гравитацияны уонна телепортацияны хатаан олорбут дьоннордоох этибит. Хахаларга бу аҕыйах киһи үйэтин анараа өттүгэр оннук дьикти күүстээх кыахтаах ис истэриттэн билиилээх дьоннор бааллар этэ. Дьон эргэ туох маннык санаалаах, туох баҕалаах кэлэллэр эбиттэрий? Холобур, эйиэхэ ол кииҥҥэр Ыраастана диэн дуу, эбэтэр сүбэ-амала кэлэллэр дуу? Ордук хаһан эрэ оҕо сылдьан сырдыктарын, ыраастарын баар этэ диэн истэригэр билиммит дьоннор бу олоххо ыараан эрэллэрин, туохтарын эрэ сүтэрэн эрэллэрин билиннэхтэринэ, онтуларын ол сырдыктарын көрдөөн кэлэллэр. Эбэтэр арыллан эрэрбит диир дьоннор, бу билигин бу айылҕаҕа квантовый скачок диэн истэрин буолан, хиргерсета күүһүрэн, бу пиксель күүһүрэн, айылҕа наһаа күүһүрэн турар. Урукку буолбатах. Ол иһин ол энергияны чувствуйдаан баран, ханнык эрэ эйгэлэринэн быстахтык арыллан хаалан баран, олохтон маннык хынтарыйан эрэр дьоннор баар буолаллар. Арылынныбыт тема биир ханаалларын арыйан кэһэллэр. Аллараа дойду ханаалын. Ол онно мин быһаарарым маннык. Тастан кэлэр информация халгын кукка эмиэ баар. Ол аата бу биһи туох өйдөөх-санаалаах сылдьыппыт барыта хурула турар. Бу телевизор уста турар, магнитофон хуруйа турар, ити айылҕаҕа баар. Биһи хайдах олорбуппут барыта халгын кукка хурулла турар. Ол иһин тас эйгэ информациятыгар болҕомтолорун уурбут дьоннор истэрэ мөттөөн киирэн барар. Ис тыыннара ыһыллан киирэн барар. Ол иһин буоллаҕына киһи бэйэтин кинин уһугуннарыахтаах. Бэйэҥ эволюцияттан кэлэр ойууннарыҥ, бэйэҥ муударай ис дьиҥи тутан олорбут кырдьаҕастарыҥ уһуктуохтаахтар. Бэйэҥ дьиҥ кыылыҥ, бэйэҥ дьиҥ көтөрүҥ, бэйэҥ үөннэриҥ, көйүүрдэриҥ, тыалларыҥ, хамыырдарыҥ барыта бэйэҕэр уһуктуохтаах. Ол барыта биһи испитигэр утуйан сылдьар. Айылҕаттан баар гынан баран утуйан сылдьар. Ол иһин бэйэбит киэммититтэн биллэхпитинэ, биһи дьиҥ күүһү туһанабыт. Онтон үксүн ити тас күүһү туһанар дьоннор маннык өйдөрүн сүтэрэн, дьиҥнэрин маннык ыһыктынан кээһэр кэмнэригэр тугу оҥорбуттарын, тугу оҥоруохтаахтарын оҥороллор, оҥоттороллор, ол гынан баран тугу оҥорбуттарын өйдөнөн кэллэхтэрин өйдөөбөттөр. Ити улахан алҕас. Киһи нууччалаан эттэххэ осознанно, ось знания диэн баар. Ити биһи куппут сүрүнэ диэбит курдук өйдөбүл. Куппут сүрүнүнэн, илэ өйбүтүнэн сылдьаммыт биһи тас информацияҕа сөпкө холбонуохтаахпыт. Оччоҕо биһи охсууну ылбаппыт уонна барыта дьиҥнээхтик буолар. Бэйэбит толохпут ыһыллыбат, дьиэ кэргэммит, оҕолорбут, көлүөнэлэрбит ситимнэрэ, айылҕабытын кытта дьүөрэлэһиибит, уһун үйэлэниибит, чэгиэн сылдьыыбыт барыта эн ис дьиҥҥэр олоҕуруу. Сиэн мин биир ыйытыыбар хоруйдаан кэбистиҥ. Мин туох чиниитиэхпин баҕарбытым эбэтэр иннэ эбэн биэрэҕин дуу. Билигин тун олохпут уустук. Дии, холобур, билигин аан өйдүүрдүнэн да буоллун, аҥардас биһи бэйэбит балаһыанньабытыгар даҕаны да бу байыаннай дьайыы буола турар да, аха, иннэ гынан сыаны үрдүү турар, аха, дьон хайдах эрэ элбэх стресскэ киирэллэр, кредиттэрэ, ипотекалара, кыһалҕалара элбэх, анаа түһүүтэ элбэх. Хэп. Ити бу билиҥҥи кэмҥэ эн холобур тугу үһү этэ диэн ыйытыахпын баҕарбытым дьоҥҥо эркэҕэ итинник түгэҥҥэ. Иһин биир бу этэргэ дылы көрдөрөр, иһитиннэрэр эйгэттэн даҕаны, куйаар ситимиттэн да элбэх били нуучалыы таха негативнай киһи санаатын түһэрэр элбэх информация да кэлэригин. Киһи кырдьык мөлтөх киһи этэргэ дылы санаата сүөм түһүөн сөп диэн Түһэр даҕаны. Оннук. Ол иһин буллаана ити буола турар политика, те эрии төрүттэниитэ, күөттээччилэр киһи аймаҕы өйүн-санаатын, этин-сиинин, дьоҕурун ыһар ньымалара. Бу Россия наһаа дьон эһэргэтэ хоту олорор буолан, биһиги дьиҥ айылҕабытын сөпкө тутан олоробут. Ол иһин буоллаҕына дьонноро наһаа кэмнэрэ кэллэҕинэ ис күүстэр уһугуннаан наһаа кыахтаахтар. Россияны хэрилии сатаабыттара хас эмэ үйэ анараа өттүттэн. Умран нар кыайтараллар. Өскөтүн киһи тас өйгө хаппахтамматаҕына, ис өйүттэн, ийэ өйүттэн дьиҥ айылҕатынан арыллар сылдьар, бэйэтин кыаҕын сөпкө туһанан сылдьар буоллаҕына, бу киһини туох да кыайан хоппот. Ол аата дух күүстээх буоллаҕына, киһи мэйиитэ 100 бырыһыантан 100% үлэлиир буоллаҕына, гравитацияны, телепортацияны барытын хатыыр буоллаҕына, айылҕа кыаҕын күүһүн барытын сөпкө туһанар дьиктилэри көрдөрөр. Былыргы цивилизациялар дьоннорун курдук. Ол иһин буоллаҕына, дьэ, ис дириҥ билиибитигэр, ис тыыммытыгар биһи холбонуохтаахпыт. Билэ сылдьарбытыгар, ис испититтэн. Биһи наука эппэтэҕин иһин төрүөхпүтүттэн билэ сылдьарбыт буолла элбэх буоллаҕа. Ити билиибитигэр олоҕуруохтаахпыт. Дьиҥ хатабылбытыгар, өбүгэлэрбититтэн кэлэн иһэр идэбитигэр, хатабылларбытыгар, бэйэбит ис итэҕэлбитигэр итиннэ биһи болҕомтобутун уурар кэммит кэллэ. Дьоччоҕуна дьиҥнээх айылҕатынан биһи арылламмыт, дьиҥнээх олоҕу бу сэрии уҕарыйдаҕына биһи итини төрүттэһиэх тустаахпыт. Дьиҥ ыһыаҕы ыһан, дьиҥ айылҕабытын арыйан. Олоҥхоҕо барыта ити этиллэрэ. Бу аан дойду атыйахтаах уу курдук айманар. Араас тоҥ биис уустара бу күн иһигэр кэлэн хаалан баран иистээн бу оҥороллор. Онно хаха киһитин түһэрэллэр дии. 35 биис уһунан. Ол түһэрбит киһилэрэ дьэ бу илэйэни тэрийэр. Онтон эриини тохтотор уонна илэйэни тэрийэн дьиҥнээх бу күн улууһун кытта ситимнээх дьоллоох эйгэни оҥорор. Аналбыт быһыылаах. Ол иһин бу хоту сиргэ биһиги бу кэлэн олоробут. Олоробут. Ис дьиктилэрбитин сүтэрбэккэ сылдьыбыт дьоннорбут ити күлүүһү бу биһиэхэ дьиктитэ хаалларбыттар. Халгыҥҥа суруйан хаалларбыттар. Ону сөпкө биһи хабыахтаахпыт, итини туһаныахтаахпыт. Дьоччоҕуна киһи аймахха биһи этэрдээх, тыынардаах, тиэрдэрдээх буолуохпут саха дьоно. Саха итэҕэлигэр диэн төнүннэххэ сибиир ыйытыылаахпын холобур сөп. Хин бииртэн баҕар истэн да билэриҥ буолуо биһиэхэ оттон бу үөрэхтэр бааллар холобур тэрис үөрэҕэ бу итэҕэли тарҕатыыга эбэтэр Кондаков эбэтэр дьэ эти билин этин аһарбыт Охонооһой да буоллун бэйэтэ туспа эмиэ көрүүлээх буолун сөп эбэтэр Эдьиий Дуора эмиэ ту ити иннэ хороҕор буллаҕына маннык атын атын буолан хаалыахтарын сөп быһылаах Онон була холобур дьэ бу тэрис эппитин бу кимнээх эрэ утарсыахтарын сөп курдук. Һуох оннук буолбатах маннык маннык диэн холобур. Итинник итинник баар батта баар буолааччы батта. Эбилэһэҕин? Эбилэһэбин. Аха итиннэн туох бу ортотун сүнньүн буларга тугу этиэҥ этэй? Хайдах ту? Бу дойдуга ким да кимиэхэ да майгыннаабат. Киһи мас курдук, үүнэн турар мас курдук. Мас лабаата арааһын ыйды. Иһилиһиттэн аҕалаан аллараа, ортоку, үөһээ сычыпчааллаах. Ол иһин былаана ити кэлэ этэ эппит дьонноруҥ бары бу дьон олоҕор наһаа улахан дьикти үчүгэй үтүө суолталаах өйдөбүллэри биэрбиттэрэ. Бары. Ол гынан биһитини биһиги өй таһымыттан таһыччы олохпут тыынынан ылынаммыт итини биһиги күүс уох оҥостуохтаахпыт. Олох тыынынан ыллаххына эн кими да критикалаабат буолаҕын. Бу дьоннор туохтан хитимнээн итини этэ сатыылларын, дьэ быһаччы эттэххэ источниктарын билэҕин, ис дьиҥнэрин билэҕин. Ол ис дьиҥнэригэр холбонноххуна, кинилэр тугу этэ сатаабыттара барыта наһаа дьиктитик, үчүгэйдик киһиэхэ дьэ кутуллан киирэр. Аа, дьиҥэ маны этэ сатаабыттар эбит ээ диэн ис дьиҥнэрин ылына. Онто ис дьиҥи ылыммакка тас өйбүтүнэн батыстахпытына кинилэри дьэ мөккүөр. Мөккүөр. Бу кини маннык эппитэ дииди өйбүт ону аҕала-аҕала наар ити эппит бу тас өйгө олоҕурбут өйдөбүллэри хатылаа да хатылаа буолабыт. Ити сыыһа. Ол иһин ис дьиҥэр киириэхтээхпит. Бу кинилэр тугу этэ сатыылларый? Ону эн ис тыыҥҥынан эрэ билэҕин итини. Те. Ол иһин дьэ маннык дьикти бар. Таһырдьа тымныы эрээри дьоллоох киһиэхэ ичигэс. Ити биир айылҕа сокуона. Тоҕо диэтэххинэ киһи иһигэр наһаа улахан улуу күүс бар. Ол химическэй реакциябытынан, бу биологиябытынан, физикабытынан айылҕаҕа баары кытта бары дьүөрэлээх сылдьабыт. Тантал, ниобий диэннэри истибитиҥ буолла дии. Тантал диэн ити үстүү тыһыынча градус итиини-тымныыны уйар редкоземельный металл киһи иһигэр баар. Ниобий диэн эмиэ уйуктаах туруктаах редкоземельный металл радиационный фона улахан. Ол иһин ити холобур тантал диэбит кылла таптал кэллэҕинэ киһи тоҥмох буолан хаалар дии. Тымныыны уйар. Ол иһин былыр чараас таҥастаах эрээри, бу айылаах улахан тымныыны уйан олорбут биһиги улуу өбүгэлэрдээх этибит. Таҥаска наадыйбат, тымныыга наадыйбат. Олоххо тапталлара күүстээх буолан. Бу ис уоттара, һырдыктара күүстээх, ону айылҕаны кытта дьүөрэлэһэр буолан. Онтон һырдыгыҥ күүстээх буолара. Ити ниобийтан тутулуктаах диэн Василий Васильевич Оконешников, биһи космофизик учуонайбыт наһаа элбэхтик эппитэ. Радиационный фон төһөннөн улахан даҕаны киһи аурата күүстээх буолар. Эн ауран күүстээх буоллаҕына, онно порча да, сглаз да кэлбэт. Киһи куттаммат буолар. Бактерия киирбэт. Киһи иммунитета күүстээх буолар. Күүстээх уоту порчалыыр кыах суох. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу ис тыыммытын төһөннөн дириҥэтэн иһэбит даҕаны, эппит-сииммит маны астынар, нүөлүйэр, ырдыыр, сыдьаайар күүһүн испитигэр билинэбит даҕаны, тас эйгэбитигэр эмиэ хардаҥабыт, олоҕу кытта ситиммит, уйуктаах туруктаах буоларбыт, истириэстэри ааһан иһэммит, бэйэ сөпкө өйдөөн ылынан ити хадааччытын хуоттаан иһэрбит, ити барыта дьэ бу ис дириҥ билиибитин кытта ситимнээх. Ис дириҥ билиини кытта. Онтон ити ис дириҥ билиибитин баай-дуол харчы алдьатар дуу? Алдьатар. Тоҕо диэтэххинэ, эн ханна холбоноҕун даҕаны, эн онно туолан хаалаҕын. Быстах өй киһини толорон кэбиһэр. Ол иһин быстах эмоция, били аччык киһи аһыан баҕарар, ол иһин аһылыкка наадыйар. Хачыта суох киһи хачылынын наҕаданар, ол иһин дьэ үпкэ хаччыга сыстар. Ото билигин дьон барыта олох онно бу материальнай диэҥҥэ наһаа оҕунна дии. Ити барыта баар, ити буола турар. Ити тас эйгэттэн киһини халайар ньымалара. Ол иһин булланы биһиги итини хатаан барытын бэйэбитигэр баар гыныахтаахпыт. Ол иһин киһи компьютер курдук. Киһи процессора диэн бу олоҕун тыына. Эн бу тыыммыт алгынын дьулайгын дьырылатан, сис мэйигин үлэлэтэн, эккин-сииҥҥин дьиһигитэн, бу этиҥ-сииниҥ һылыйан, ытыһыҥ итийэн, бу атаххынан тилэххэр дылы сүр сүүрээнин хатаан ылынар буоллаххына, эн процессорыҥ күүстээх буолар. Дух кэлэр. Бу эн дух, бу ис тыыммытын тыыннаах ырытыннарар. Оны аан дойду барыта дух. Эн онну холбонон хаалаҕын. Ол иһин киһи хаһан да хатаабатаҕын хатыыр, кыамматаҕын кыанар, күүстээх, уохтаах, хатабыллаах процессорыҥ улахан буолар. Ол процессорыҥ күүстээх буолла эн оперативнай памятыҥ, ол аата бу кэлбит задачаны хуоттуур ис өйдөрүҥ наһаа түргэнник үлэлииллэр. Оччоҕуна эн үпкүн-хаччыгын халайынарыҥ, наука билиитин ылынарыҥ барыта хатабыллаах өттүнэн алаллар. Сөп эн сүбэтик эттиҥ сөп. Онуоха буоллаҕына сорох дьон этэллэр ээ. Киһи кыахтаах буоллаҕына, баай буоллаҕына, материальнай өттүнэн кыахтаах буоллаҕына, духовнай өттүнэн баай буолар диэн этэллэр эбит. Мин холобур кыахтаах буоллахпына, баай буоллахпына бу кыамматтарга көмөлөһөр кыахтанабын. Ол ата мин духовнайым хайдар диэн. Хеппе. Ага. Өйдөөтүн дии мин тугу этэргин. Сознание первично, ну, эбэтэр материя первична диэн, үйэ тухары философтар мөккөһөллөр. Ол гынан баран мин олохпун, мин бэйэм эрэ олохпунан эппиэттиир кыахтаахпын итиннэ. Мин куолулаан тас өйүнэн этэр кыаҕым суох, ол тас өй буоллаат. Мин бу куоракка кэлэрбэр, армия кэнниттэн, дойдубуттан кэлэрбэр биир быытыкаайык манна хумкалаах этим. Бастакы икки хонукпун аэропорка хоно сылдьыбытым. Манна биир да билэр ыалым суох этэ. Ол кэнниттэн хата биһи дьолбутугар общежитие биэрэннэр, онно көһөн, абитуриеннаан, студенты киирэн, үөрэхтэнэн, билиилэнэн, оттон билигин киһи материальнай ситиһэрэ тамия барыта баар буоллаат. Ол гынан баран, мин источникка болҕомтону уурабын. Миигин дууһум, ол аата чувством, биир олордубат, наар элбэҕи билэ сатыыр, ис дьиҥэр киирэ сатыыр, ити миэхэ олоххо оҕо эрдэҕинээҕи билэн кээлспит билиим миигин бүгүн олордубат этэ. Ол иһин тас билииннэн кэлбит үөрэҕи мин иһэ хайдаҕый диэммин наар ырытар этим. Ону билиэхпин баҕарар этим. Ол иһин иһийдьэтиттэн иһийдьэтигэр киирэн, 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 киирэн ити бу билигин бу этэ олорорбор мин кэллэҕим дии. Ол иһин мин санаабар дух первично. Онтон материя үөскүүр. Ол иһин дууҕуҥ күүстээх буоллаҕына, эн бу дух энергиятынан тугу барытын бу олоххо баар гыныаххын сөп. Ол иһин ити генетиктэр этэллэрэ, киһи биир эрэ бырыһыан тела дииллэр. 99% киһи барыта дух. Аата бу хас биирдии этиҥ сааһа, килиэккэлэриҥ барыта энергия, барыта атом. Ол иһин ити атом диэн вездесущай. Эн килиэккэҥ атома, алгын атома, күн уотун атома барыта формулата барыта биир. Протон, электрон уонна нейтрон. Тати бар ди. Эло мигнар чуди билэн дети физиканы, химияны. Анан итинне бу тоҕо манныгы диэмин хасыһабын буллаады. Ол иһин булла дьоҥҥо быһаарыахпын наада буолла. Хас эмэ хайысханнан быһаарыахпын наада. Ол иһин итинник хороон нуучалыы да этэбин, быһаччы тиийдиҥэ хороон наука тылын этэбин. Хутургутук өйдөөтөххүнэ плюс уонна минус оттотугар нейтраль бар. Ити утарыта күүстэр стабилизациялаах буоллахтарына айар күүс буолаллар, творчество буолар. Плюс-минус творчество буолар. Онтон нейтраль суох буоллахтарына бэйэ-бэйэлэрин сиэһэллэр, кэрбэһэллэр. Ол иһин ити нейтральга киирии диэн олох тыына. Уоскуйарбыт, тэҥҥирбит, дуоһуйарбыт, астынарбыт биһиэхэ дьэ утарыта күүстэри холбуур. Олоххор буолбут стреһи уонна эн олоҕуҥ тыына арыллан иһэрин тэҥҥэ холбоотоҕуна, бу стресскиттэн наһаа күүстээхтик кыынньан-көөнньөн бараҥҥын өрө көтөҕүллэн таһымыҥ наһаа улаатар. Ол иһин кыһалҕа диэн киһи сайдар күүһэ. Биһи кыһалҕаны эрэй муҥ быһыытынан ылыммакка, олох тыынын кытта ситимнээтэхпитинэ үүнэр, айдар, чэчириир, чэлгийэр үтүө күүспүт буолар. Уохтаах буортан хема бурдук үүнэр дии. Уохтаах буор диэн барыта чиэрбэ, үөн-көйүүр, ытыйбыт, ымайбыт курдук өйдүүр өйдөбүлбүт наһаа улахан энергияны төрүттээн тураллар. Биһи эмиэ итиннэ тирэҕирэммит, ис үөммүт көйүүрбүт бу олох тыыныттан астынан, биһиги бу чэлгийэр, бу бэтэрээ куттарбыт, өбүгэлэрбит күүстэрэ, кыылбыт, көтөрбүт хаачыстыбата, айылҕаларбыт стихиялара биһиэхэ сөпкө тыллан кэлэн барыта күүс буолар буоллаҕа дии. Муҥура суох улахан күүс буолар. Биһи итин, итинниккэ киһи аймах айаннаан иһэбит. Хайдыы диэн барыта киһи кутун хайдыыта буолуохтаах. Технология диэн иккис миэстэҕэ турар. Ол иһин куппут хайыннаҕына, арылыннаҕына биирдэ хайынныбыт диэхпитин сөп. Үрдүк үөрэҕи бүтэрбиппитинэн буолбатах. Кинигэни аахпыппытынан буолбатах. Ким эрэ эппитин, өйбүтүнэн өйдөөбүппүтүнэн хайынныбыт диир кыахпыт суох. Ол иһин дьэ эргиччи, дьэ айылҕабытынан, күн өйбүтүнэн томоннук толкуйбут, өркөн өйбүт барыта өпкө тобуллан, арыллан иһэригэр мин наһаа баҕарабын. Ол иһин ити буола турар эйгэбитигэр ити быстахтарга иһин биир тирэҕирэбит. Ол иһин ыһыах буоларыгар туох да мөккүөрэ суох кэлиэххэ наада. Ийэ өйбүтүнэн, оҕо курдук ып-ырааспытынан. Биһи бу олох тыына кэллэҕинэ ыллыыбыт, туойабыт, үөрэбит, оһуохайдыыбыт, олоҥхолуубут, күүспүтүн-уохпутун көрдөрөбүт, аспытын минньитэбит. Ити барыта бу биһи олохпут дьиҥэ, уйгута-быйаҥа дьэ бу көстөр. Онон биһи бэйэбит киэнэ бэйэҕэ минньигэс курдук бэйэбитин оттон хайҕанабыт этинник. Биһи киэнэ маннык диэн. Ол иһин биһи тас итэҕэли үтүктүө уһуктаахпыт диэн этэбин мен. Истэн үөрэн-көтөн, хүргэни көтөҕүллэн, ыллаан-туойан, арыллан, дьэ бары биир хомоҕо буоламмыт, манна дьэ күүстээх олоххо дьайа турар ити энергияны холумтаны үөскэтэбит ыһыахха. Иван Герасимович, наһаа үчүгэй бу мин аҕыйах мунаах сэриитигэр бар олус үчүгэй хоруйдары биэрдиҥ. Мин санаабар эн бу бүгүҥҥү бу алгыстаах, илгэлээх тылларыҥ бэйэтэ отон мотивация курдук билигин биһи көрөөччү хайда эрэ хайаан да бэйэлэригэр тугу эрэ эбиммиттэрэ буолуо диэн аха хайда эрэ сыһыаннар уларыйбыт буолуон сөп ханнык эрэ түгэҥҥэ эбэтэр харахтар арыллыбыта буолуо Ааһа, онуттан биллэн турар санаалара бөҕөргөөбүтэ буолуо диэн мин наһаа эрэнэбин. Онон бүгүн ыҥырыы булунан суруйа кэлбиккэр исраппиттан махтанабын. Уонна сырдык биһиги ыһыахтарбытынан, итиэннэ оттон хахабы итэҕэлэ маннык хайдан истин, бар дьоммут олоҕо тупсан истиҥ, итиэннэ оттон барыта эриэ-дэхси санаа хоту буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Барыта ис тыынынан арыллан, хырдаан хыдьаайан, дьиҥмит болоххо олоҕура турдун. Алгыс баһа сыаланнын дии. Оннук. Махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Күндү күрөчөрбүт бүгүн харах далыгар биэриигэ олус бу дьон-сэргэ эҥээриитин ылбыт, ытыктанар, итиэннэ саха итэҕэлин тарҕатар, бары билэр үтүөкэн киһибит Алгыс Уйбаан кыттыыны ылла. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.